Kirgiose serv, Kirgiose eeskäsi, Djokovici tagakäsi, Rafa Mentality ja Felix Auger-Aliassime'i jalgatõde. Eeskäsi kindlasti Roger Federer, tagantkäsi Novak Djokovic, serv John Isner, volle touch Roger Federer jällegi ja kõige kiirem on, ma arvan, Dominic Thiem. No nii, eeskäsi võtaks siis Heeri, tagakäe võtaks Lopez, selliski jaanu. Siis serv võtaks Schwarzman, siis volle on Djokovic, jalgade töö on Karlovic. Eeskäsi ma võtaks Markus Mõldri oma, nõmber seda. Tagakäsi. Võtaks Kleposkov, see on päris hea. Siis volle. Volle on nagu... No mul on päris hea volle, võtaks enne omane. Serv. Volle või väga käär. Ja kes seal veel? Kiirus. No kes on väga kiire? Keha on päris kiire. Tüdrukses seast aine. Aga... Kes on poiss, siis väga kiire? No murrand. Okei, ma võtaksin Oliver Ojakäär servi. Markus Mõldri eeskäe. Richard Martell Eegi Volle, siis ma ootaksin tagantkäe, ma ootaksin Mark Pääli oma ja Mentality ma ootaks Oleg Molotkovi oma.